والشعب تاعنا نعرفوا بلي يحبوا المنتخب، ونعرفوا بلي مش سهل يجوا في هذا اليوم او اليوم تاع رمضان، شهر رمضان. C'est pas un jour dans lequel on va être dans un stade. لازم نكون مع العائله، لازم نعمل تراويح وكل شيء، ولكن احنا تاني بعيد على عائلتنا، mais c'est normal. انا فرحانين on représente notre pays، وفرحانين دائما كي نشوفوا شعبنا كيما كان جبنا autant، parce que على بالنا بلي رمضان، ولكن هذا ماشي حاجه جديده. على بالنا بلي دائما مورانا، دائما يتبعونا ودائما يحبوا المنتخب. Voilà, moi, chaque fois on pense à ça, chaque fois on pense à eux. Dans tous mes discours, dans tous mes meetings, un mot pour eux. Donc à chaque fois qu'ils sortent, احنا نحسوا الضغط اللي عندنا ماشي ضغط بس برك تاع النتيجه ولا تاع، احنا عندنا الضغط تاع نفرحوا شعبنا. Le football, c'est un jeu avant toute chose. Donc on a envie de gagner, on a envie de bien jouer, on a envie de marquer des buts, on a envie que le الشعب يفرح ou qu'il soit avec nous, qu'il fasse communion avec nous. C'est pour ça qu'on joue.